Laen iti bilag ti warrant of arrest, tiniliw ti napagtitipon a pwersa ti pulisya, ti akusado, ti pamaltog iti 7 bulan a masikog a manorsuro, ani Maria Elaine Valencia, 2 bulanen ti napalabas. Nabigbig daytoy a 56 nga school principal, iti maysa a pagadalan, ti lagangilang abra. Rumrumwar at ti akusado, ti maipagarop, anang paltog iti biktima. Idi inabayan day suspect day kwa di pinaltugan da nangag nga day putok. Tapos kwa idi agbuelta dagay suspect nagsubli di direksyon iti Dolores. Kat eksakto mo nga dara lugan nga masabat da. Isu nga nasilawan narupaan mo daytoy witness ta ama mo damot day tao. Iti investigasyon ti pulisya, panggep ti napapatay a manorsuro nga idarom ti akusado. Pingat iso nga mang file iti kaso gabuta di ubing ni daytoy biktima ada relasyon da suspect ditoy suspect. Manutaw ang ubingan, sir? 15 years old ma'am. Manutaw ang ginangugit? 12 years old ma'am. Sorong rumar? Nga ada more than 3 years ma'am. Kuna ti pulisya, gora ti motibo ti sospek, ken maamak a mapilaan ti kaso, rason nga inunaan na ti biktima, ken ginundawayan na ti panagbakasyon ti manorsuro. Gura na ide mother na biktima, taiso na mo ti napingat nga mang file ti kaso against kanya na. Apa yan, sir, nilunaan mo? Madanagan siguro ti nga ma-filean ti kaso. Natiliw mismo ito negto opisina ti akusado, kalpasan a napalubusan, dagiti learners itay malem. Saan pay laay met a nabigbig ti driver, akadwa ti sospek. Saan met a narekobre, ti paltog a nausar iti insidente. Maipalagip a Mayo 8 iti daytoy atawen, nagkulubon ti biktima ken ti asawa na, nga agturong kuma iti bus terminal iti Bangged. Idinta adda ng sarunok kadakwada, ken nagpapatok abulon, tinakatayan ti manorsuro. Ket sipod iti dayta a kanito, hustisya iti kis ti asawa ken pamilya ti biktima. Nagkedkedmeten a nagpa-interview iti news team ti akusado. Sangwen na tinaipila a kaso, a murder ken attempted murder. Awan tinirekomenda a piyansana. Jessica Bureta, Balitang Solid North.